Гэта выконваецца на які дзень? Гэта выконваецца на Пасху, да? На другі дзень Пасхі выконваецца. Спачатку спяваецца карагод спяваецца, і адразу за карагодам ідзе танок. Калі ласка. Ой, татушка, сына водою, горой. Пусти мене, Йосип, гуляти, Йосип, гуляти, я лише Я пущу, я долю, Йосип, гуляти, Йосип, гуляти, я лише Герем'ю квіточку, дай на потрасочку, Герем'ю другую, дай пощу воду. Допливи, квіточка, до мого ставочка, запливи квіточка, дай березку сад. Танок, калі ласка, танок. Гай,